Omutwe hanu hakajwamu omusaasi mwingi. Ibale nkagira nti ibale lyanyetera. Abo owanyu. Nkaba nindima haihi n'etoyi, ndimirra etoyi nti. Nali mbungire owa maama wange ogu, mukuru ogu, noli nabali boona nobahikira aho. Nkumanya papa, oli ngu ali mukuru w'oruganda, nubo bali bataire maama wange. Mugwetu. Kandi mukaikuru akuzire, nakarwara, oburwaire butayenda kugenda kuhoosa. Wagenda kuhoosa embazi yagiha agigabira abantu, bagimwibaho. N'ekizibu kyoli kikatulema, tukisobora. Ati itwe tukaculeera. Abanyabuzaale baawe bakaija kunu kukuroraho? Komberende? Bateera esimu baza nabo, tinkaburayoga. Hati hanu wabaire noobaho ota, ekyokulya wabaire nookiiha nkaha? Ekyokulya babaire nibanyamba, haroho omukazi yaleeta obusera ogu, n'abandi abakasobora. Baitu obu bakubimpeereza ngu oli musomo. Obaire nk'okubaza kandi nyowe timmanyire obusomo. Timbumanyire obu. Babaire nibabateekera hanu? Mba ndugamu ngenda ha rubaju ntandika kurra. Nibabateekera hanu ha irwarro? Bacumbira muli. Mu kadirisa ak'okubanza aheeru. Nibacumbira breakfast, lunch, n'ekiro? Bacumbira emirundi ebiri, baleka, ekiro nkisanga nibakomamu bonka. Baine nambere bakuliira. Nibabiiha mu tawuni byabo, by'abakuru. Abakuru nabo baraliira omu. Baitu nyowe nalimira nkiha, tamanya obu ndwara tinsobora kucumba. Ngu akatale kali haihi hali ngu ngendege mbigule. Ngu rundi bo nibambika, itwe tubirikirra omu katale, tukubigura. Akasente obaire nokaiha nkaha? Haroho obu nagenzere nakoma 2000. Nkaha? Nazikoma omu kinyansi. Nayahuha naboleka nti, "Zinu sente z'oha?" Yabuha. "Zinu sente z'oha?" Nabolekera aho, "Zinu sente z'oha?" Yabuha, nagura ebikopo bibiri by'amata. Nibyo nanywire, n'ekitakuli ekicweka nagura mpanga, nabiragira. Ati ebiro ebindi okaba noobaho ota? Okaba norairira na orara? Nyowe nukwo ndi, ekyokulya tikiri kikuru, tinyine eki nsobora kuba. N'amaizi gonka gasobora kunkorra. Ati abaana baawe nibamanya embeera gy'orumu? Tinkumanya. Bo nibaingana ki? Nibasoma? Ogu nkamutwara, nkamanya obu narwaire, namutwara aine omwaka gumu n'ekicweka. Ntamanye nyowe n'obukuru bundi, nazaara n'ondi, namutwaliire Muhogo. Omwana asana ab'owaabo namutwara. Namutwara omwana yagwa, bamutwara Kozi yakabira yafa. Baziika. Nanye nkandi twaziika. Nagaruka owa sister wange Busoga, owali Wembabazi Betty. Na ningomu. Aho omuka nagamba, "Tinkwija kuguma, kanoonya ogume." Obu yagenzere nagamba, "Nimbiiha." Nabwo agenda agaruka nkaha. Yansigira abaana be emyezi egi. Basoma yaija Kampala, Busoga wamaraho. Nasigara nabo, nimbasorora ebyalya nukwo. N'abandi abaana baroho aho, nkabuleeta buli bwana buti, nyowe nabuhimbaga, nyowe nabuleraga. Nuho. Hati omwana ou oine nooha hati omunda? Ongambire oine enda. Kawaabo abaana baabo. Oli ou nyine bakamara kumugweta, akamara kugweta. Aliyo n'Omugisa Jokimu. Aliyo omwojo Omugisa Jokimu. Aba nasanga omuka n'akaisiki. Akaisiki kakasiga kazaara abaana abo babiri, halumu iba nubwo tumuherukisize. Bakaleeta sente, emitwaro 60. Nka 20. Nyowe ntali ntazibona ezo. Nyowe nali ndi kubi, obwo obwire nali ndwara. Yakuseesa kuba mali sente norwara. Kwine kyabaho norwara. Ati engoye noziiha nkaha? Ekyokujwara ekyo nokiiha hi? Engoye nizo. N'orundi ekiteteeyi kya blue. Okabiiha nkaha? Nkaija nabyo. Nooha abikuguriire? Ebi ninyowe nali ninyeyamba byange. Omuka nokora mirimo ki eyo omukyaro? Muka nali ndi muruki w'ebiibo. Ebiibo. Nduka ebiibo kuzibu. Na Kampala nali ninduka obu nali ngenzere. Nyowe ebyange timbisoborra banu, manya banu bantu babi. N'endimi nkunzimanyire, timbibaza. Hakuba twa mukaisiitwe, nuwe natuzaara, nuwe, kandi maama wange yanzaara muli ogu. Maama akanzaara muli omwana ogu. Baana musanju, bali kuli nyowe ndi wa munaana. Ekyenjojo. Abaana abo okuzaarwa nabo nibamanya ahooli? Nyowe obu nagenzere nkateera Abakyanjojo. Nubwo nanza kuteera esimu Abakyanjojo, kuba bakampeererra kusoma. Nubwo nanza kuteera esimu. Namara nkagusa, taata we amuteriire, namara namuteera. Muteerra ha gomborra Malekwa, muteerra ha gomborra kuli. Tuba tugenzere, bantwaire, yali antwaire kungurra enkaito. N'esikaati, n'eburauzi y'ekinyonyi. Nooha abiguzire? N'ogu omusenkuru nyowe, isenkuru waitu ogu. Tuguma nawe. Tugenda nawe isenkuru waitu. Nukwo haroho taata waitu. Nawe tuguma nitugenda nawe. Tugenda hati kwahika muka, chairman tugenda kubirikira abazazi chairman. Chairman nuwe aba taata waitu. Nukwo atulikiire, atuleetera ebyalyo tukalya. Osanga titwine ebyokulya ebyakaseese. Naitwena nukwo narozere kyali kibi. Hati oine omusaija? Ekifuba kinu nkahenda kandi mwana muto. Oine omusaija? N'ogundi. Tiyamwine busa. Kandi omwana wongambiire woine munda nuho? Agu bagamba just ngu yali munywani wange kyonka. Hati obu batakaijaga kunu, araba musaija wanka. Nibali nibagamba kuleeta ebintu, nagamba kambanze mbunge owaitu. Abanze aije ajarure araba owaitu. Nukwo nasigaire nabagambira. Hali omuntu rwagambira amanyire naija kubaleeta. Nu Gideon. Ogu Gideon ali no. Ali ogu nu Gideon Magwara. Ali mu bitebe nk'ago. Abakazi bona hamu. Ogu nuwe amanya obuhandiiki bwabo. Hati okamumanya ota ogu? Ka nuho ndukuguma. Nibaro? Oku nuho nkuguma, nuho bampaire. Nuho ogu bampaire. Nuwe Ab'oruganda. Abo ab'oruganda. N'omusaija waawe, ti musaija waawe? Ka nuwe ogu. N'omusaija? Nobairaara nawe? Nuwe bampaire. Byabahasa bali baine enyumba yabo, naitwe twine eyaitu. Akatugurra eyaitu. Harumu ey'ebisiika mukaaga. Nyowe n'omwana wange, niyo egi eyaitu. Kandi nkasanga muganda rwabo nubateiremu. Aine omukazi? Omukazi amwine mukaikuru. Haliyo n'abandi. Hati ogenda haroho n'ondi. Assistant, kuba ataroho haroho ondi, n'abaana baabo. Hati abamama baabo bawalize, nibamanya aho oli? Nyina namba yabo y'esimu zikamburaho. Ezi nyina eza kuli naleeta. Ezo nkazireeta nyenka, kisuba kyange. Ezindi zoona nsigire, nsigire akabaibuli k'orujungu nkazita. Namba z'esimu. Kuba ningenda mwana nyine eki natunga. Nikyo eki. Owa taata waawe? Eza taata wange nkagenda nazo, asigaire. Ningamba owa taata waawe nogendayo? Nanye timanya hati ngende nkole nta. Kandi hurra busayo. Hati n'obu ndahikayo ndagiswaki. Kuza nabwo ndagiswaki, kihoire, kihoire. Kandi oize kuba otahurra, kimaze kuhwa kihoire. Hati nkole ki? Kuza hati nkole ki? Buli nyowe obu nabaireyo ebizibu nabalehesa. Nagamba ngu mutanjanjaba nimbata mu nkomo. Nabo nukwo baakora. Natandika kwekwata egomborra, egomborra, sukali, sukali. Hati ekizibu kyawe ekikooto kiri nka ekifuba kiri? N'orukizi rw'omugongo. Omanya muswija omu. Baitu haroho batugambye ngu obukule burukire omu mugongo, kuba kusangwa oine enda omu, n'amagufa gufa, nigaguma nigaceenya ceenya. Nkarwamu n'omuswija. N'omuswija gwingi ogwo nyimukiramu. Aho mba kurungi, nkwata enfuka ndimaho. Baitu kandi kundaalemu, kigumire. Nyongera nindwara. Oihireho kuruma, aine ogundi omurimo ogw'okusobora kukora? Obundi harumu enseke. Haroho omurimo ogw'okusobora kukora iwe? Emirimo nkora enkenke. Nabwo tinkunihira, kwihaho obu tinkora busa nkaleka. Twatungire ebizibu twalekamu, tukerekera. So, hati abantu nibaturora ha TV nobabaliza ki? TV? Nobabaliza ki abagumire naitwe nibaturora? Tikiroho? Haroho ekindi eky'okwenda kumbaza? Oba omazireyo? Ebyo. Ekisuki, mama, itaka. Mama nkampa itaka balinyihaho, nayegendera byange. N'ogu isenyowe nalimpa, nangwa akalimpa, nalyo balinyihaho. Nagamba, oine kinu ndoho, nti ninyenda kubyaramu omuntu kalituusi. Nakiro ezi nziyamba abaana n'okuba baroho, zirabayamba. Hati nalengekana, mbuzi ebintu bya kalituusi ebi nimbiiha ha? Kandi sente ezi nagendaga kwamura 300,000. Gwo omu kicweka, ebiri abogo nagendaga kukora, nambere zangasira ki? Nabireka. Byona nkabireka, n'okugya kugenda namusayininga mpoiremu. Ntakye ngumire nimpangisa. Nk'oku nagenda kisiika kyange kyo mpangisize baasi. Nuho nabaire etabu eyo. Hati noija kutaaha ota? Kandi owa taata wange enyumba nyowe ningisiiga. Nimbimanya wewe, ninsiigira kimu enyumba nogamba nukwo nsigaze obuyonjo bw'amaani. Nantwara nambagamba, ngwaizire, nibatiina. Hati nali ndwaire, kunu mudadi wange aba motoka Bwirika, akaba double cabin ey'okutambira abarwaire. Kwiha obu yanagendiiremu tinkumanya, barabayerekiire n'okugiba. N'ondi sister waitu nukwo yafiire amazire kusoma. Pe. Akasiga na motoka.